ꞌTưa ꞌnặn ꞌmá ꞌmự ꞌnị ꞌcọ đảy ꞌnghín muôn dọn bók ꞌmá chaư. ꞌMự ꞌnị ꞌtẹ ꞌcọ đảy ꞌnghín muôn nẳng cuông chaư cuông ꞌcó, ꞌpưa ꞌva phua ꞌmía song lan ꞌnọi ꞌháu ꞌcọ đảy bun ꞌhọt ꞌnhọt ꞌpiếng căn ꞌmá ꞌcọ chắng đảy hên ꞌpo hên ꞌme ꞌpi ꞌnọng đảy ꞌmới cáo ꞌmới ꞌhọt ꞌpo ꞌhọt ꞌme ꞌpi ꞌnọng, đảy ꞌmới ꞌpi ꞌnọng dú lai ꞌná ꞌlống ta dú lai bản, phung bản dú lai phường, au a căm ꞌnặm ꞌma ꞌcọ ꞌmá, phủ dú pha ꞌnặm ꞌtê ꞌcọ ꞌmá, ꞌcốn dú ꞌquá đin muôi, phủ dú muôi ꞌnặm bó mai sơn ꞌcọ ꞌmá, chướng căn thái ꞌlắm ꞌnưa sửa chăn, ꞌmá chúc phúc chúc bun hảư phua ꞌmía song lan ꞌnọi ꞌháu ꞌmự ꞌnị. Khỏi ꞌcọ đảy so phép ꞌpo ꞌme ải ꞌếm ꞌtếng mết ꞌchu phủ lai ꞌcốn, khỏi đảy so ăn ꞌnị ꞌquám ꞌchớ ꞌnăng té lai cai ꞌchiến ꞌmá vay, ꞌháu đính tảu cới ꞌpạư hák lê ꞌmí khắp té lăm, ꞌsúm ải ꞌếm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng mết ꞌchu phủ lai ꞌcốn, khỏi đảy so phép ꞌmuôn cón ꞌpo cón ꞌme ꞌpi ꞌnọng au ải ải, khỏi đảy so phép khắp ꞌquám ꞌTáy. Ôi, ꞌmá đảy ꞌnghín muôn đa, ꞌnghín muôn cơn đế a ꞌnọ. ꞌMự ꞌnị ꞌtẹ ư chắng ꞌva đảy ꞌnghín muôn ꞌpưa phua ꞌmía lả, lan ꞌnọi lo pên ꞌcu ꞌtếng song ꞌtẹ ꞌna. A ꞌva ꞌtẹ ꞌnị ꞌvến đi khảu ꞌmá chăm điêu ꞌhọt ꞌto ꞌquá ꞌmự pót siêng sa ꞌchoi ꞌtếng cá song ꞌhướn ꞌtẹ lo. ꞌPi ꞌchướn kéng bươn mả ꞌmá lo sai chaư ꞌnhính ơ. ꞌLụk ꞌếm ơi, ꞌmự sú phả sôm son ꞌnọi hên ế lai nái ꞌtẹ ꞌna. Hên da ꞌpéng cát phung ꞌnê đính ꞌchướn au ꞌpạư. Cái ꞌnị ꞌme ꞌếm chắng ꞌmá ꞌnọ ꞌlụk lả ꞌếm ơi, ꞌnọ đảy ꞌnghín muôn điêu ꞌnọ ꞌchí ꞌlốn ꞌto cha. Cái ꞌnị đảy ꞌnghín sương ꞌme ꞌếm ꞌchí ꞌlốn ꞌto báu. Cón ꞌmự ꞌchớ ꞌchí khắp điêu ꞌchí so phép pả nẳng ꞌna bôm cón ꞌnớ. So phép ꞌlung phép au nẳng ꞌmú ké ꞌna lảu. So phép chảu ꞌpi ꞌnọng pú da ta ꞌnái đé ꞌnớ, ꞌpưa ꞌcọ ꞌnhính ơ. So phép lăn ꞌpéng niên pên pá ꞌtếng khong lả ꞌháu ꞌnớ sai ꞌcọ ꞌnhính ơ. So phép ꞌtếng cá ải cá ꞌnọng ꞌtếng ꞌhéng lai phường cón ꞌnị cái ꞌnị. Khuôn ꞌnhính ꞌtẹ chắng ꞌva đó ꞌmá ꞌtoi ꞌpạư ꞌchọ thứ tản ꞌluống ꞌpạư ꞌnặm nua ꞌtẹ ꞌna. ꞌMá ꞌtoi ꞌnhính sú phua băn ꞌhứ ꞌchọ thứ ꞌtố ꞌluống phua kéng ꞌmía ꞌhiếng nả. ꞌChọ thứ tản ꞌnhó ꞌnhọi chốm phúc song lan ꞌtẹ ꞌna ꞌhéng ơ. Ôi, a ꞌva ꞌmự ꞌnị kéng ꞌvến củ ꞌnặn ꞌna. ꞌLụk ꞌpéng ꞌếm ꞌnị ꞌna chiêm ꞌsứ đế ꞌme ꞌếm ꞌcọ sính ꞌmá tuổi cai ꞌsí ꞌnọi ꞌnọm ui ơi. Ê ꞌmó tẻng ꞌtẹ ꞌnọi ꞌlụk nháư lăn điêu ꞌtẹ ꞌna ꞌlóng sương iêu căn báu ꞌchớ đa báu. Cái ꞌnị ꞌhặc căn điêu chắng ꞌva ꞌlụk lả ꞌếm ơi ꞌnọ. Chắng ꞌva ꞌló khảu khí khăm ꞌhuôm ꞌmụ ꞌchướng ꞌchướng điêu căn lo sai ꞌcọ ꞌme ꞌếm ơ. Pay phái tảu ꞌtẹ ꞌna ꞌnọ. Đảy cốc ꞌchu bản tảu ꞌnặn ꞌnê ꞌmắn ꞌcọ báu sôm mốc ꞌme a. ꞌMưa ꞌtáng ꞌnưa ꞌtáng ꞌmáu ꞌtẹ ꞌna ꞌnọ. ꞌMưa cốc ꞌchu bản ꞌnưa ꞌtẹ ư báu sôm chaư ꞌme pả. Hák ꞌva cái ꞌnị ꞌlụk lả ꞌme ꞌếm ꞌquán ꞌna lo số điêu chắng đảy then ꞌtếng ꞌna ꞌmá ꞌtẹ ꞌna ꞌhéng ơ. Then ꞌnưa ꞌphạ ꞌtếng phua quang pó ꞌnê ꞌlụk lả ꞌếm ơi ꞌnọ. Cái ꞌnị ꞌlụk ꞌpéng ꞌme ꞌếm ꞌnị ꞌna ꞌnọ chắng ꞌva lo đảy khảu lo sôm son ꞌliếng ꞌcu pên đuổi ꞌtẹ ꞌna. Pên đuổi săng đuổi pét bók pay đo ꞌquán ꞌna, pên đuổi săng đuổi cay bát sia. Săng láng đuổi phua ꞌmía úm inh sút ꞌmơi thơk thảu. Chắng ꞌva lo đảy ꞌmới ꞌhéng ải ꞌhéng ꞌnọng ꞌmá muôn chốm lòng ꞌtẹ lo ui ơ. Ôi, ꞌhặc ꞌếm ơi, cái ꞌnị ꞌme lả chắng ꞌva lo ꞌnớ ơi, ꞌchí chúp ꞌcọ phua ꞌmía phủ đu lả ꞌnị ꞌna. ꞌHặc căn ꞌtạu phôm đeng, ui ơi, ꞌpéng căn ꞌtạu hua khao phôm lón ꞌlé ꞌnớ. ꞌMẹ ꞌếm ꞌpéng chắng ꞌva ꞌchí chúp ꞌcọ phua ꞌmía phủ đu lả ꞌtẹ ꞌna. Chắng ꞌva lo ꞌhặc căn ꞌtạu khẻo đốn chăm phắn đen ơ, hua ꞌcọ ꞌếm ơ. Cái ꞌnị ꞌhặc căn đeo ꞌnế đu lả ꞌếm ơi, ꞌnọ ꞌmạy phăn cốp đeo ꞌnế, ꞌmắn pên ꞌquá ꞌlắm lai đen ơ. ꞌMạy phăn sai ꞌmắn pên ꞌquá ꞌlắm điêu đen ơ, phua ꞌmía yau chung tó căn ꞌnhá ꞌmí ꞌchớ ổ. Đu ꞌếm ơi, chắng ꞌcoi ꞌva ꞌdệt ꞌmự nẳng ꞌhướn da chaư đi. Chắng ꞌcoi ꞌchương căn ꞌdệt phua kéng ꞌmía nẳng ꞌhướn, ꞌpo ꞌpéng ꞌmẹ ꞌếm thơng thảu đen ơ, hua ꞌcọ ꞌếm ơ. ꞌMẹ ꞌếm chắng ꞌva lo ꞌchí bít hả đu lả ꞌếm ơi, săng bít ꞌmắn đen ơ. ꞌChí păn hảư đu ui săng păn sáy. Cái ꞌnị đu ꞌếm ꞌmá ꞌchí đảy pay sảng ꞌmẹ ꞌchu ꞌmẹ ꞌchưa ꞌhiếng ꞌcu pheng phua lo ꞌquán ꞌnọ hua chaư ꞌếm ơ. Ao ôi, hua ꞌcọ ꞌmẹ ꞌếm ꞌmá. Đu ꞌpéng ꞌếm ꞌnị sú phua té ư ꞌcu ꞌhiếng pheng nả té ꞌna. Đu lả ꞌmẹ ꞌếm ơi, ꞌchí đảy pay lắc ải lai ꞌmự lo ꞌtếng pay ꞌmẹ sính ꞌkính lo ꞌquá. Đu ꞌnhính ꞌếm ꞌnị ꞌna ꞌnọ ꞌchí pay ꞌmẹ lả ꞌnị ꞌnế ꞌnọ khảm pá ꞌmạy khửn sú ꞌhướn phua. ꞌMá khửn ꞌtọn hua ꞌnua săng ꞌnộc phua ꞌláng chốm bó pay ꞌmạy. Cái ꞌnị đu pay kiẻo ꞌmẹ chăm ꞌchí pay sú ꞌhướn phua ꞌsớ lo ui ơ. Sú khả đu ꞌpéng ꞌếm té ꞌna hả ꞌnọ. ꞌChớ lét đường đu ui ꞌcoi dáng tin sai đen ơ. ꞌHặc ꞌếm ꞌmá sai ꞌnén ꞌếm ơi ꞌnọ. ꞌChớ ꞌmự pha sóng siẻng saư ꞌchoi đu lả ꞌếm chắng ꞌcoi dáng tin khua đen ơ hua chaư ꞌếm ơ. Ao ôi, sai ꞌcọ ꞌmẹ ꞌếm ơi, dáng tin khua ꞌlống đảy chăn ꞌnhá ꞌmắn khỏng săng ơ. Đu lả ꞌếm ꞌmá ꞌlạ dáng tin sai ꞌlống đảy quảng đu lả ꞌmẹ ꞌếm ꞌnị ꞌmứa sú ꞌhướn phua đen ơ. Sú ꞌhướn đu ꞌnhá phua săng ơ ui ơi, ꞌmứa ꞌhướn phua ꞌnhá mỏ. Pay lắc ỏk phượng pha phua số lả ꞌmá ꞌnớ ꞌnê hua chaư ꞌếm ơ. ꞌChớ ꞌtếng lai ꞌcọ ꞌmạy ꞌpi ꞌnọng, khỏi ꞌcọ so mết ꞌquám, sắc chốm sắc kháo máư, ꞌsúm khỏi chắng ꞌcứn đaư ꞌmá khắp ꞌmá ꞌsé ꞌcọ săng khảu máư, ꞌsúm ải ꞌếm ꞌcọ ꞌmạy ꞌpi ꞌnọng, ꞌtếng mết ꞌchu phủ lai ꞌcốn khỏi so phép đảy mết ꞌquám, ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌcọ ꞌmạy ꞌpi ꞌnọng, ꞌtếng mết ꞌchu phủ lai ꞌcốn au ải ải, au căn au dăng au khảu sai ꞌngá chép nẳng ꞌchu ꞌhướn ꞌsúm khỏi kin đeo au căn khắp khắp đeo au căn ꞌsé, ꞌcốn au ꞌhụ khắp ꞌhụ ꞌsé ꞌhụ kin ꞌhụ muôn, khửn ꞌmá lăng ký ꞌvạy ꞌcọ ban tổ chức ꞌsúm khỏi ꞌvạy khắp ꞌvạy ꞌsé ꞌchu phúc phủ ꞌmía song lan. ꞌCọ ꞌva ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌhọt ꞌchớ khảu ꞌchớ ꞌngai ꞌmá, ꞌsúm khỏi ꞌcọ đảy so phép đảy dăng ꞌlống săng khảu, đảy kin khảu kin ꞌngai, au khảu sai ꞌngá chép cón khỏi đảy so dăm ꞌchiếng ꞌcọ ꞌmạy ꞌpi ꞌnọng. ꞌPo ꞌmẹ ải ꞌếm ꞌtếng mết ꞌchu phủ lai ꞌcốn au ải ải ꞌchu phủ lai ꞌcốn ơi. ꞌHáu au căn dăng au khảu sai ꞌngá chép kin đeo ꞌháu ꞌcoi muôn máư, muôn đeo ꞌháu khắp ꞌháu ꞌsé máư ꞌnớ. Cái ꞌnị hảư báu bai ꞌquái báu ꞌliệng ꞌdệt bia tai hẳn thảu kin đeo ꞌháu ꞌvến điêu au căn muôn au căn khắp căn ꞌsé chốm phúc chốm bun. ꞌCọ ꞌmía song lan ꞌnọi đảy ꞌcọ ꞌcu sú lối ꞌnớ ꞌpo ꞌmẹ ꞌpi ꞌnọng ơi. Au căn ꞌtố ꞌmứ ꞌtưa ꞌnưng sương nháư, hảư ꞌpi ꞌquanh ꞌnhang muôn chaư ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Đảy dọn cảm ơn ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng ꞌmá. Vâng, và xin cảm ơn những tình cảm và ngọc yêu thương của toàn thể quý vị dành tặng cho nghệ nhân Vì Thị Oanh. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến. Vâng, và theo dự kiến của ban tổ chức tôi chỉ còn khoảng tầm 30 phút nữa thôi quý vị ơi. Nếu mà nhắc đến dân tộc Thái của chúng ta thì đó chính là những điệu xòe với những điệu nhảy hạnh phúc, luôn là những điều tuyệt vời nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, vẫn trở về với ngày vui, ngày phúc trăm năm của đôi bạn trẻ. Anh em những người thực hiện chương trình sẽ mở ra chương trình Lai Sao Vòng Xòe Hạnh Phúc để dành tặng tới toàn thể quý vị khách quý. Vâng, và xin mời quý vị khách quý, quý vị thân thương, với những quý vị nào đã dừng những vị trí yêu thương của mình rồi, chúng ta sẽ cùng nhau trở về với từng bàn tiệc trà của đại tiệc nước của đại gia đình chúng tôi ngày hôm nay, để chúng ta sẽ cùng nhau hòa mình với điệu xòe, hòa mình với vòng xòe hạnh phúc của ban tổ chức tôi trong buổi sớm ngày hôm nay. Vâng, có thể nói rằng là gì ạ? Điệu xòe hạnh phúc của dân tộc Thái của chúng ta thì cũng được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Và ngày hôm nay, quý vị sẽ được hòa mình với giai điệu hạnh phúc đó. Quý vị sẽ được hòa mình với những giai điệu yêu thương đó. Xin mời toàn thể quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều.